Derrière, hinten, à gauche, links, à droite, rechts, en dessous, unter uns, au-dessus, über uns. on est environné de l'amour du Wir Seigneur. sind umgeben von der Liebe von Ça, Gott. c'est très profond, ça. Halleluja. Das C'est pour ist dire- sehr tief. Ça nous montre l'immensité de son amour. Das zeigt uns die Größe von seiner Liebe. Et c'est que nous-mêmes, et quand nous réalisons ça, Und wenn wir selber das verstehen, ça doit nous rendre des petits enfants. das muss aus uns wie kleine Kinder machen. Et ce matin, ce qui me vient à cœur de partager, Und das, was ich heute auf dem Herzen habe, dass wir zusammen teilen, c'est d'être des petits enfants devant le Seigneur. wir müssen wie kleine Kinder sein vor dem Herr. Pour comprendre les choses du Seigneur. Zum Sachen verstehen vom Herr. Premièrement, pour rentrer dans les choses du Seigneur. Erstens, in das hineinzukommen vom Herr. Pour comprendre les choses du Seigneur. Zum Verstehen die Sachen vom Herr. Et pour le comprendre lui-même. Und zum ihm selber auch können verstehen. Vous savez, on peut s'approcher des choses de Dieu. Man kann die Sachen von Gott nachkommen. Mais sans jamais connaître Dieu. Aber trotzdem Gott nie erkennen. C'est pourquoi nous sommes nés tous dans les religions. Und darum haben wir ja so viele Religionen. Qui va me dire que quand il n'avait pas encore rencontré le Seigneur, il tenait compte de ce qu'on lui racontait. Qui va me dire que quand il ne connaissait pas encore le Seigneur, Aha. Wer wird mir sagen, dass wo den Herr noch nicht kennt hat, est-ce qu'il prenait en compte les choses qu'on disait? hat die Sachen verstanden, die man ihm gesagt hat über den Herr? C'était juste une pratique religieuse. Es ist nur eine religiöse etwas Religiöses gewesen, was Parce que c'était la routine. Es ist nur eine Routine gewesen. Mais il savait qu'il faut aller au culte, il y a le catéchisme, il y a ça. Il connaissait beaucoup de choses. Aber so zum Beispiel, du hast gewusst, du musst Erstkommunion oder Katechismus machen und so. Mais il ne connaissait pas Dieu lui-même. Aber du hast Gott selber nicht kennt. Et pour connaître Dieu, Und zum Gott kennen, les choses de Dieu, die Sachen von Gott, rentrer dans les choses de Dieu, in die Sachen von Gott hineinzukommen, rentrer dans le royaume de Dieu, in Gottes Reich hineinzukommen, marcher avec Dieu, laufen, wandeln mit Gott, être éclairé par Dieu. von Gott erkläre. Comment on dit ça en allemand? Les Allemands, là, il faut nous aider. Être, comment? Éclairer. Jean-Pierre, éclairer. Nein, nicht auf erklären. Also, que Dieu nous donne la lumière. Il faut que Dieu nous donne la lumière. Wie wenn Gott dir Licht gibt. Voilà, il nous donne la lumière. Pour qu'il nous donne, parce qu'on ne voit pas. Weil wir sehen sie ja nicht. Jésus-Christ a dit qu'il est venu pour ceux qui, pour les aveugles. Jesus hat gesagt, ist gekommen für die, die blind sind. On a rentré dans le sujet. Wir sind schon in dem, was ich sagen wollte. Il a dit qu'il est venu pour ceux qui ne voient pas, ceux qui ne voient pas, ils voient. Hat gesagt, ist gekommen für die Blinden, damit sie können sehen. Et il faut être un petit enfant pour reconnaître que je ne vois pas. Und du musst wie ein kleines Kind sein, damit du kannst wirklich erkennen, ich sehe gar nicht. Les pharisiens ont directement répondu, mais tu veux dire que nous aussi on est aveugles? Weil die Pharisäer haben ja zu ihm gesagt, was willst du damit sagen, wir sind blind. Il dit que vous dites que vous voyez déjà. Und dann hat er zu ihnen gesagt, ja, ihr sagt ja, ihr seht. Alors votre péché demeure. Und darum werdet ihr in eurer Sünde bleiben. Pourquoi ils pensaient qu'ils voyaient? Wieso haben Pharisäer gemeint, sie sehen? Parce qu'ils estimaient qu'ils connaissaient Dieu. Weil sie haben geglaubt, sie genug Gott zu kennen. Qu'ils avaient trop étudié Dieu. Sie haben das Gefühl gehabt, sie haben so viel gelernt über Gott, dass sie Gott kennen. Qu'ils avaient trop de connaissances sur Dieu. Sie haben das Gefühl gehabt, wir haben so viel Erkenntnis über Gott, wir kennen C'est comme das. ça que nous nous comportons nous-mêmes parmi les gens. Und genau das Verhalten haben wir auch untereinander. On a tellement identifié quelqu'un qui ne connaît pas Dieu, il est païen. Wir tun sagen, dass die Leute Gott nicht Il y a kennen. un esprit d'orgueil qu'on a en face de Und lui. dann sind wir wie eingebildet. Laisse-qu'il veut nous dire quelque chose même qui est conforme à la parole de Dieu. Auch wenn etwas uns will sagen, On lui répond que toi tu connais pas. Tu veux nous und expliquer dann quoi? sagen wir ihm, hey, was weißt du schon? Du weißt ja gar nichts. Moi j'ai fait 10 ans Ich bin schon 10 en Jahre. tant que pasteur. 10 Jahre bin ich schon Toi tu vas Pastor. m'expliquer quoi? Und du, was willst du mir C'est erzählen? exactement la doctrine des pharisiens. Und genau das ist, so haben sich Pharisäer verhalten. Ils disent à l'enfant aveugle qui a commencé à voir, Sie sagen zu dem Kind, das hat sehen, par la vertu du Seigneur,
par la puissance du Seigneur. Zu dem Blinden, wo Gott ihm die Augen geöffnet hat. Toi, tu es né entièrement dans le péché. Sie haben zu dem gesagt, du bist ja in der Sünde geboren. Toi, tu veux nous enseigner maintenant. Und was willst du uns La Bible lehren? dit qu'ils l'ont chassé. Und sie haben ihn dann weggejagt. L'orgueil était tellement profond. Ihre Einbildung war so gross gewesen. Ils pensaient tellement connaître Dieu. Sie haben gemeint, sie kennen Gott so gut. Mais les fruits qui en découlaient, Aber die Frucht, die sie hatten, hat qui n'avaient gezeigt, rien à voir avec le Seigneur. dass sie Gott nicht kennen. Parce qu'ils n'étaient pas des petits enfants devant lui. Weil sie sind keine kleinen Kinder gewesen. Parce qu'ils n'étaient pas des petits enfants devant lui. Sie sind nicht wie kleine Kinder gewesen vor Gott. Jean-Baptiste va représenter cela. Johannes hat das aufgezeigt. Les disciples de Jean-Baptiste, quand il présente Jésus-Christ, Johannes der Täufer, wo Jesus gezeigt hat, il continue à avoir des disciples. il continue Il continue à avoir des disciples. hat selber noch Jünger gehabt. Alors qu'il a dit aux gens, voici l'agneau qui ôte le péché du monde. Aber hat ja zu ihnen gesagt, das ist der Lamm Gottes, wo Mais il y a les gens qui sont tous ses disciples. Aber hat immer noch Jünger gehabt, es hat immer noch Leute gehabt, die ihm nachgelaufen sind. Qui se disputent toujours sur la purification. Und sie haben sich dann immer noch gestritten, wie sich reinhalten. Trop de connaissances. Sachen, von Erkenntnissachen. Ils ne sont plus des petits enfants. Sie sind nicht mehr wie kleine Kinder. Alors que leur propre maître Aber ihre eigene Meister, a dit que voilà l'agneau qui ôte le péché du monde. ihre Meister hat zu ihnen gesagt, das ist der Lamm, der die Sünde von der Welt Mais wegnimmt. ils sont toujours disciples de Jean-Baptiste. Aber sie sind immer noch die Jünger gewesen vom Johannes der Täufer. Même écoutez ce que le propre maître a dit, ils ne veulent pas. Auch was selber ihnen gesagt hat, haben sie gar nicht wollen La zuhören. connaissance était déjà trop. Das Wissen war schon zu viel gewesen für Au sie. point, ils ne pouvaient plus devenir comme des petits Und enfants. sie haben nicht mehr können sein wie die kleinen Et Kinder. regardez quand ils repartent vers Jean-Baptiste. Ils ont Jean chapitre 3. Oh, merci wo Saint-Esprit. sie zurück zu Johannes gegangen sind. Jean chapitre 3. Ah, Seigneur va nous faire du bien ce matin. Alléluia. Nous devons être des petits enfants, bien-aimés dans Wir le müssen Seigneur. wie kleine Kinder sein. Si on n'est pas un petit enfant devant le Seigneur, Wenn wir nicht wie kleine Kinder sind vor dem Herrn, on ne sera jamais un petit enfant devant notre frère, dann werden wir nie wie kleine Kinder sein vor dem Herrn devant notre prochain. oder vor unserem Nächsten. Entschuldigung. Et il sera difficile d'être éclairé par Dieu. Und es wird dann hart sein, erleuchtet sein, danke. Il sera difficile de demeurer dans la simplicité. Es wird dann sehr hart sein, dass wir einfach bleiben. Souvenez-nous de l'enseignement que nous avons partagé, être enraciné et fondé en Christ. Tünt euch erinnern, wo wir darüber geredet haben, dass wir müssen, verwurzelt sein in Christus. Il sera difficile de demeurer dans les voies du Seigneur. Es wird dann hart sein, auf dem Weg vom Herz Parce bleiben. que l'orgueil va tellement nous prendre qu'on va balloter à tout vent des doctrines. Weil die Einbildung wird machen, dass wir von jedem Wind werden On weggeweht n'apprendra werden. plus comme des petits enfants. Wir werden nicht mehr können, wie die kleinen Kinder lernen. Parce que c'est le Saint-Esprit bien-aimé dans le Seigneur Weil es ist der Heilige Geist, qui est le véritable enseignant. wo der wahrhaftige Lehrer ist. Amen. C'est le Saint-Esprit. Es ist der Heilige Geist. Jésus a dit que c'est lui l'esprit de vérité. Jesus hat gesagt, der Heilige Geist ist der Geist von der Wahrheit. Mes diplômes ne peuvent pas être l'esprit de vérité. Deine Diplome können dir keine Geist von der Wahrheit Toutes geben. mes connaissances dans la Bible ne peuvent pas être l'esprit de vérité. Alles, was du weißt von der Bibel, kann dir das nicht geben. Voilà pourquoi il est tout comme un petit enfant. Darum musst du wie ein kleines Kind sein. Pour que l'esprit de vérité Damit der Geist von der Wahrheit, m'éclaire. dass der Geist von der Wahrheit dich Il me révèle Christ. dass dir Christus zeigt. Il me permet de marcher le même chemin de Christ. Dass dir hilft, auf dem Weg vom Christus zu wandeln. Alléluia. Amen. Et les disciples de Jean-Baptiste ne comprenaient pas ça. Und die Jünger vom Johannes der Täufer haben das Ils nicht continuent à être verstanden. disciples de Jean-Baptiste. Sie haben weiterhin wollen Jünger sein vom Johannes der Et Täufer. Jean-Baptiste ici, Und Johannes der Täufer hier, ce qu'on partage est très important. was wir hier teilen, ist sehr wichtig. Il représente ici en ce moment la chair. Johannes der Täufer will uns ein Bild vom Fleisch Quand on va développer, zeigen. vous allez saisir. Wenn wir hier jetzt werden lesen, werden das Ils doivent être disciples de Christ. Ihr müsst Jünger werden, oder sie müssen Jünger werden von Christus. Mais ils demeurent toujours disciples de Jean-Baptiste. Aber sie haben immer wollen Jünger vom Johannes bleiben. Disciples de la chair. Jünger vom Fleisch. Jean-Baptiste va bien l'expliquer.
Johannes wird es hier gut, Lisons la parole, peuple de Dieu. wird's hier gut Halleluja. erklären. Amen. On dit, Jean chapitre 3, on va lire à partir du verset 23. Also Johannes 3, ab dem Vers 23. Je lis la parole de Dieu. Ich lese Gottes Wort. Or, Jean baptisait aussi en Hénon. À partir du verset 23, non, je compte, je lis, Oui, et puis voilà, après tu vas lire. voilà. Près de Salim, parce qu'il y avait là beaucoup d'eau, et on venait là, et on était baptisé, car Jean n'avait pas encore été mis en prison. Ok? On dit, une question mue par les disciples de Jean avec les Juifs touchant la purification. Et ils vinrent à Jean et lui dirent, Maître, oui, il appelle toujours Maître. Sie haben immer noch eben Meister gesagt. Tu peux lire le verset 23, commence à lire le verset 23, s'il te plaît. Okay. Auch Johannes taufte bei Anon in der Nähe von Salim, weil es dort genügend Wasser gab. Immer wieder kamen Menschen zu Johannes, sich von ihm taufen zu lassen. Jusqu'au 24? Oui, lis jusqu'au 24. Okay. Denn damals war es noch nicht. Jusqu'au 25 ou 26, mais jusqu'à mettre que j'ai lu là. Okay. Denn damals war es noch nicht denn damals war er noch nicht im Gefängnis. Eines Tages kam es zwischen einigen Jüngern von Johannes und einem Juden zum Streit darüber, welche Taufe wichtig sei. Gemeinsam gingen sie schließlich zu Johannes und berichteten ihm, Rabbi, der Mann, der damals am anderen Jordanufer zu dir kam und auf den du die Menschen hingewiesen hast, der tauft jetzt selber. Amen. Amen. Je lis le verset 22. Après ces choses, Jésus vint avec ses disciples au pays de Judée et il demeurait là avec eux et baptisait. Verset 22, maman. Danach kam Jesus mit seinen Jüngern in die Provinz Judäa. Er blieb einige Zeit mit ihnen dort und taufte. Alléluia. Amen. On dit que Jean-Baptiste a rendu témoignage de Jésus-Christ. Man sagt, dass Johannes der Täufer hat gesagt, also er hat Zeugnis gegeben über Jesus. Il a dit que voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Er hat gesagt, Jesus ist, das ist das Lamm Gottes, wo die Sünde von der Welt wird wegnehmen. En d'autres termes, mon ministère est fini. Also mit anderen Wörtern hat er gesagt, mein Dienst ist jetzt fertig. Ma place est finie. Mein Platz ist weg. Tout ce que vous avez compris de moi, vous avez appris là. Maintenant, là, vous devez vous soumettre à celui-là. Was Ihnen eigentlich wollte sagen ist, alles, was ihr von mir gelernt habt, ihr müsst euch jetzt dem anderen unterordnen, Jesus C'est unterordnen. une très bonne connaissance. Das ist eine gute Erkenntnis. Mais vous devez mourir à vous-même. Aber ihr müsst euch selber sterben. Parce que cette connaissance n'a pas d'effet aussi longtemps que Christ est là. Weil die Erkenntnis, die nicht nützt, solange Jesus noch da ist. Cette connaissance doit vous amener à vous soumettre à Jésus. Die Erkenntnis muss machen, dass du dich kannst unterordnen, Jesus. Je n'ai pas demeuré dans l'orgueil que vous connaissez déjà. Dass du nicht in der Einbildung bleibst. Que Dass vous du êtes schon encore des weißt, disciples de quelqu'un que Dieu a oint. dass du denkst, ich bin der Jünger von so und so. Jean-Baptiste continue à être le maître. Maître. Johannes ist da immer noch ihre Meister gewesen. Il disait bien, celui qui était avec toi au-delà du Jourdain, à qui tu as rendu témoignage, voilà, il baptise et tous viennent à lui. Und Je peux lire le verset 26. Gemeinsam gingen sie schließlich zu Johannes und berichteten ihm, Rabbi, der Mann, der damals am anderen Jordanufer zu dir kam und auf dem du die Menschen hingewiesen hast, der tauft jetzt selber. Il a rendu témoignage que voici l'époux. Johannes hat gesagt, das ist der Bräutigam. Donc il n'y a pas de contestation. Man muss das
Es gibt kein, man kann hier nicht etwas dagegen Il sagen. faut être un petit enfant Du musst wie ein kleines Kind sein. pour réaliser que c'est Jean-Baptiste qui l'a baptisé. Du musst ein kleines Kind sein, um zu verstehen, dass Johannes der Täufer Jesus ja getauft hat. Alors que les Juifs, ils savaient que celui qui baptise là, dans leur tête, celui qui baptise, c'est celui qui est plus grand. Weil aber im Kopf der Juden ist der eigentlich tauft, der ist ja grösser, wie der getauft wird. C'est pourquoi il dit qu'il faut être un petit enfant. Und darum sage ich, du musst wie ein kleines Kind sein. Pour dire, mais comment celui qu'on a baptisé, c'est lui qu'on doit suivre. Wie Gott, dass das der, wo getauft worden ist, der ist ja der, wo wir nachfolgen müssen. Parce qu'il est censé être le plus petit. Weil normalerweise müsste er ja kleiner sein. Puisque Jean-Baptiste prêchait la repentance, on venait à lui pour être baptisé. Weil Johannes hat ja gesagt, tönt euch bekehren. Le message de Jean-Baptiste les trouble. Das, was Johannes der Täufer ihnen gesagt hat, hat sie durcheinander gebracht. Il a rendu témoignage de quelqu'un que lui-même l'a baptisé. Hat über jemanden Zeugnis gegeben, wo er selber getauft hat. Ce n'est pas normal. Das ist nicht normal. Jean-Baptiste doit être le plus grand. Normalerweise müsste ja Johannes der Täufer in diesem Fall grösser sein. Il faut être un petit enfant pour se rendre compte que Aber- celui qui a été baptisé là, Aber um das zu verstehen, muss man wie ein kleines Kind sein. il a été le plus grand. Zum verstehen können, dass der, der eigentlich getauft worden ist, dass der grösser ist, wie der, der ihn getauft hat. Il ne s'est pas baptisé comme les autres. Er hat sich nicht taufen lassen wie die anderen. Il ne s'est pas baptisé parce qu'il avait péché. Er hat sich nicht taufen lassen, weil er Sünden hatte. Il s'est baptisé pour nous montrer le chemin. Er hat sich taufen lassen, damit er uns den Weg zeigt. Voilà les Amen. autres qui disent que non, non, comment un baptisé comme nous, le même rang. Und, que le- und que nous. darum haben die Leute das nicht verstanden. Die haben gesagt, was, der hat sich ja auch taufen Comment va lassen, le wie wir suivre? alle. Wir können dem nicht On a suivi le nachfolgen. même baptême. On a suivi le même Wir baptême. haben die gleiche Taufe Ça veut dire gehabt. que lui aussi il a le problème de pureté. Das heisst, er hat auch ein Problem Non, on gehabt. a Der hat suivi de Jean-Baptiste. der hat auch müssen, gereinigt werden. Chacun fait son baptême ailleurs. Und jeder macht seine Taufe jemand anders. Comme nous, Wie wir. comme ses disciples. Wie die Jünger. Nous devons aller retourner si la chair dérange à poser les questions. Darum müssen wir zurückgehen und uns Fragen stellen. Pour comprendre que Jean-Baptiste doit mourir. Zum verstehen, dass Johannes der Pour Täufer hat le ministère müssen sterben. Sein Dienst ist fertig gewesen. On doit suivre celui qui est l'exemple. Wir müssen dem nachfolgen, wo uns das Vorbild ist. Celui dont Jean-Baptiste a parlé. Von dem, wo Johannes der Täufer geredet Même si hat. ça nous choque. Auch wenn es uns schockiert. Ce n'est que c'est pas normal que c'est baptisé avec nous. Auch wenn wir das Gefühl haben, ja, der hat sich ja auch Comment on taufen peut être lassen. disciple d'un baptisé comme nous? Wie kann man Jünger sein von jemandem, der getauft worden ist, wie wir Alors que auch? notre maître dit que c'est le baptême de la repentance. Alors que notre maître dit que c'est le baptême de la repentance. Und ihre Meister hat ja gesagt, Taufe ist wie Bekehrung sein. C'est cet orgueil qu'on retrouve maintenant parmi les chrétiens. Das ist die Einbildung, die man sehen unter den Christen. Où les gens pensent Wo die Menschen denken, que les diplômes qu'ils ont eus, das Diplom, das sie bekommen haben, c'est ça qui leur donne la capacité de connaître Jésus-Christ. sie haben das Gefühl, weil sie jetzt viele Diploms haben, kennen sie Jesus. Où les gens pensent, Oder Leute denken, c'est parce qu'ils ont trop étudié. weil sie zu viel jetzt Bibelstudium Il a trop lu haben. la Bible comme le disciple de Er Jean-Baptiste. hat viel Bibel gelesen Alors il connaît le Seigneur. und dann sagt er, ich kenne den Il Herrn. n'a plus besoin de la relation avec Jésus-Christ. Er braucht keine Beziehung mehr mit Jesus Christus. Rappelons-nous qu'ils étaient disciples de Jean-Baptiste, ils avaient entendu tout ce qu'il disait à propos de Jésus-Christ. Rappelons-nous que... Rappelons-nous qu'ils étaient disciples de Jean-Baptiste, donc ils ont entendu tout ce que Jean-Baptiste a dit à propos de Jésus. Okay, sie sind ja Jünger gewesen von Johannes und sie haben ja alles gehört, was Johannes über Jesus gesagt hat. Et c'est un rapprochement auprès de Jésus. Und er hat ja selber sich Jesus genannt. C'est par humilité. Und er ist zu Jesus gekommen und hat sich, erniedrigt. Dis Seigneur, vraiment, je ne comprends pas ces contradictions. Er hat gesagt, Herr, ich verstand nicht. À mes yeux, ça semble une contradiction. Herr, ich habe das Gefühl, es widerspricht sich. J'ai eu beaucoup de diplômes avec Jean-Baptiste de connaissance de Dieu. Ich habe viele Diplome gehabt mit Johannes der Täufer. Mais tu me dis que je dois suivre celui-là qui a été baptisé. Aber du sagst mir, dass ich dem soll nachfolgen, der Que je dois getauft laisser worden mes ist. diplômes à côté. Oh, ich muss meine Diploms auf die Seite legen. Je viens comme un petit enfant. Und ich soll kommen wie ein kleines Kind. Tout recommencer. Und alles von Anfang an anfangen. Alléluia. Amen. Je viens comme un petit enfant. Ich muss kommen wie ein kleines Kind.
tout recommencer. alles von neuem anfangen. Ils bataillaient comme ça parce qu'ils pensaient qu'ils devaient tout recommencer. Weil sie das Gefühl hatten, sie müssen alles von neuem Mais anfangen. comment, maître? Tu as rendu témoignage que nous sommes purifiés. Du hast ja, sind zum Johannes gesagt, du hast ja selber gesagt, wir sind gereinigt worden. Comment fallait tout recommencer vers cet homme qui baptise encore? Wie sollen wir nochmal alles von neuem anfangen mit dem, wo jetzt du Et tauft c'est hast? ça, toutes les doctrines et toutes les connaissances, les diplômes, l'orgueil, des choses qu'on connaît, qu'on marche avec. Und das ist das, was wir haben, unsere Doktrine oder alle die Erkenntnis, wo wir meinen, dass wir wo wir haben. On dit effectivement, mais Seigneur, tu as permis que j'ai tous ces diplômes. Du sagst, Herr, du hast ja selber erlaubt, dass ich alle die Diplome erlangt habe. Comment tu me demandes de venir à Jésus encore? J'abandonne tout ça. Wie willst du, dass ich jetzt das alles loslasse und zu dir komme? Comment tu me demandes encore de venir à Jésus? Je recommence encore tout à zéro. Wie willst du, dass ich wieder von Null anfange? Parce que la chair doit mourir. Weil das Fleisch muss sterben. Alléluia. Amen. Regardez ce que Jean-Baptiste le dit lui-même. Schaut, was Johannes sagt. Il dit à partir... Oh Seigneur, merci Saint-Esprit. Il dit à partir du verset 27, Jean répondit et dit, l'homme ne peut recevoir aucune chose si elle ne lui est donnée du ciel. Vous-même m'êtes témoin que j'ai dit, ce n'est pas moi qui suis le Christ, mais je suis envoyé devant lui. Tant pour moi. Celui qui possède l'épouse est l'époux. Mais l'ami de l'époux qui assiste et qui l'entend est tout réjoui par la voix de l'époux. C'est pourquoi cette joie que j'ai est accomplie. Il faut qu'il croisse et que je diminue. Vous pouvez parler de la chair. Amen. Ah, tu peux lire, maman. Doch Johannes erwiderte, kein Mensch kann sich auch nur das Geringste selber nehmen, es muss ihm von Gott gegeben werden. Ihr selbst könnt doch bezeugen, dass ich gesagt habe, ich bin nicht der Christus, der von Gott versprochene Retter. Ich soll ihn nur ankündigen, mehr nicht. Die Braut gehört schließlich zum Bräutigam. Der Freund des Bräutigams freut sich mit ihm, auch wenn er nur daneben steht. So geht es mir jetzt. Meine Freude könnte nicht größer sein. Christus soll immer wichtiger werden und ich will immer mehr in den Hintergrund treten. Alléluia. Amen. L'homme ne peut recevoir Der Mensch kann nichts von sich selber. aucune chose Der Mensch kann nichts empfangen. si elle ne lui est donnée du ciel. Der Mensch kann nichts empfangen, wenn es ihm nicht von Gott gegeben wird. Jean-Baptiste met directement la relation avec Jésus-Christ. Johannes der Täufer macht gerade, wie sagt man? La relation avec Jésus-Christ. Er zeigt gerade Jesus auf. Avec quelque chose qui vient du ciel. Er sagt ja eben, dass etwas vom Himmel kommt. Qui ne vient pas des écoles, quand tu as appris, tu as lu, parce que tu as beaucoup lu. Dass man nicht meinen, dass es irgendwie kommt von der Erkenntnis, die du hast auf der Erde, Parce que oder was du Jean-Baptiste- da kannst erlangen. Parce qu'ils vont vers Jean-Baptiste. Weil wenn sie zu Johannes gehen, C'est comme si tant que Jean-Baptiste, que tout ce que tu as appris, ça sert alors à quoi? es ist wie wenn sie ihm würden sagen, ja, alles, was du uns gelernt hast, was ist es denn? La réponse est simple. Die Antwort ist ganz einfach. C'est afin que la chair diminue Es ist damit das Fleisch kann abnehmen et que Christ soit élevé. und damit Jesus erhoben wird. Voilà pourquoi on a les diplômes Und darum haben wir Diplom. et qu'on rencontre Dieu comme Paul. Und darum kann man Diplome haben. Und wenn man dann Christus begegnet, so wie der Paulus, Qui était un pharisien pur. wo ein Pharisäer war, ein Gerechter, Un homme tellement intelligent selon le monde. nach der Welt ist der Paulus ein sehr Un intelligenter homme qui a appris Mensch. au pied de Gamaliel, un grand docteur de la loi. Er hat einen grossen Lehrer gehabt, und hat von ihm gelernt. Une réputation. Er hat sehr viel Anerkennung gehabt. Il dit qu'il voit tout ça comme la boue. Und er hat gesagt, ich sehe all das Oh. wie Dreck an. Il dit qu'il voit tout ça comme la boue. Er hat gesagt, ich tue das alles als Dreck ansehen. Comme une perte. Wie Verlust. À cause de l'excellence. Alléluia. À cause de l'excellence. Wegen der
Ja, wegen der Vollkommenheit. Hä? À cause de la perfection. Ja, wegen der Vollkommenheit. À cause de la grâce. Wegen der Gnade. De la connaissance de Jésus-Christ. Jesus zu kennen. C'est nous là les disciples de Jean-Baptiste. C'est nous. C'est nous les disciples de Jean-Baptiste. Wir sind wie die Jünger vom Johannes. On ne comprend pas qu'on doit mourir. Wo wir nicht verstehen, dass wir Que les sterben diplômes, les choses qu'on a eues là. zum Verstehen, dass alles, was wir erlangen können auf C'est tout dieser simplement Erde, pour qu'on voit l'excellence de la grâce de Dieu. und das ist alles, das haben wir nur zum sehen, wie groß, À s'approchant de Christ. so groß, wie groß Jesus ist. On dit, hey, c'est vraiment les diplômes qu'on a eu là, c'est zéro, hein. Und umso näher du ihm kommst, wirst du sehen, oh, all die Diplome Mais sind pour für faire nichts. ça, mais pour faire ça, Aber zum das machen, ce n'est pas facile. es ist nicht einfach. Parce que c'est lui là qu'on est censé suivre. Weil da, wo wir nachfolgen Il a suivi le même chemin que nous. der ist auf dem gleichen Weg Mais qu'est-ce gegangen qu'il va wie nous apprendre wir. de spécial? Und dann kannst du denken, ja, was ist speziell Les dran? disciples de Jean-Baptiste, qu'on a suivi le même coup de baptême. Die Jünger vom Johannes sind auch getauft Il va encore worden. nous donner quoi? Was kann da uns noch geben? Mais Jean-Baptiste a dit que ça vient du ciel. Johannes hat gesagt, es kommt vom Himmel. Oh Seigneur. Jean-Baptiste, que c'est ce qu'il lui donne là, ça vient du ciel. Johannes hat gesagt, das, was gibt, das kommt vom Himmel. Jean-Baptiste donne la révélation, il est l'époux. Der Johannes hat gesagt, ist der Bräutigam. Moi je suis, et vous devez être l'épouse. Und ihr sind seine Brut. Et vous ne pouvez pas voir l'époux et être l'épouse. Vous ne pouvez pas Vous ne pouvez pas voir l'époux et être l'épouse. Vous ne pouvez pas voir l'époux Oui. et être l'épouse. Ah, okay, ihr könnt nicht den Bräutigam sehen und auch Brut sein, Si vous ne mourrez pas vous-même, wenn ihr nicht euch selber sterbt. en allant auprès de Christ, Wenn du näher zu Jesus kommst, pour qu'il éclaire, damit er deine Augen tu te aufmacht, rends compte que tes diplômes ne servent à rien en réalité. dann wirst du merken, dass alles, was du erlangst, Diplom-là. das gibt dir gar C'est nichts. pour te montrer en réalité, Das ist, um dir zu zeigen, rien ne surpasse Christ. nichts ist grösser wie Christus. Mais jamais pour remplacer Christ. Aber niemals um Jesus ersetzen, Mais danke. il n'avait pas compris ça. Aber sie haben es nicht verstanden. Jean-Baptiste va donner Jean-Baptiste dit c'est son dernier message. S'il ne comprend pas ce qu'il dit là, il ne peut plus rien comprendre. Wenn sie nicht verstanden haben, was Johannes ihnen da gesagt hat, können sie gar nichts mehr verstehen. Donc après le discours de Jean-Baptiste, Nach dem, was er da gesagt hat, ils Johannes, doivent aller se faire baptiser par Jésus. Alléluia. haben sie müssen gehen zu Jesus und sich von ihm taufen Ça lassen. veut dire qu'ils doivent dire, Seigneur, on vient, on a fait beaucoup d'études chez Jean-Baptiste, on a beaucoup de diplômes. Si- Bon, on vient, on laisse ça de côté. Sie müssten gehen zu ihm und sagen, Herr, wir haben so viel Diplom bekommen vom Johannes, aber wir lassen das alles auf hinter uns. Alléluia. Amen. Seigneur, on a beaucoup lu la Bible. On connaît tellement la théologie. Dann wirst du sagen, Herr, wir kennen die Bibel, wir haben sie so viel mal gelesen, Mais on doit mourir à nous-mêmes. aber wir müssen uns selber Tu sterben. meurs à toi-même avec tout. Du stirbst dir selber mit allem. Quel est ce mort à toi-même où tu vis encore avec tes diplômes? Wie Gott, dass du dir selber stirbst und du kommst aber noch mit deinen Vous savez, Diplomen. bien aimé dans le Seigneur, Wisst ihr, meine Lieben, quand j'étais tout petit, als ich ganz klein war, selon la coutume de mes parents, nach der Tradition von meinen j'ai été Eltern, baptisé à 6 ans. bin ich mit 6 Jahren Et schon comme j'étais un getauft enfant worden. qui aimait un peu l'école, Und ich bin ein Kind, das gerne in die Schule lisais gegangen les ist. journaux. Und ich habe viele mais Zeitungen dès 7 ans, gelesen. je lisais les journaux. Mit 5 habe ich schon gerne Je lisais Zeitungen beaucoup. gelesen. Ich habe gerne gelesen. Dans mon esprit, je savais que je devais être un grand docteur, je devais faire le doctorat et tout, les trucs là. Bon, in meinem Geist habe ich so das Gefühl, ich werde etwas ganz Grosses, Doktor oder so. Dans mon esprit, c'est ça qui montrait qu'un homme était quelque chose. Für mich, in meinem Verständnis, das zeigt, dass ein Mensch dann etwas ist. J'ai passé le bac très tôt. Und ich bin sehr früh, habe ich, was ist das, Bakin? Matur, ja genau, habe ich Matur gemacht. Mais entre le temps que j'ai passé le bac et 11 ans après, Nach meiner Matur, 11 Jahre nachher, il n'y avait pas de doctorat. habe ich immer noch keinen Doktor gehabt. En tout cas, le doctorat, c'est dans le monde. Der Doktortitel, so wie die Erde sie Il y a versteht. un autre docteur que j'ai rencontré. Il y a un autre docteur que j'ai Ich habe rencontré. einen anderen Doktor begegnet. Il m'a dit que ton doctorat que tu cherchais là, Und der hat mir dann gesagt,
der Doktortitel, den du suchst, c'est moi. das bin ich. Amen. Alléluia. Amen, Amen. Donc du coup, je n'étais plus frustré. Und dann bin ich nicht mehr frustriert Vous voyez, gewesen. quand on grandit, on dit, ah, mes amis sont docteurs comme ça, il faut qu'ils soient docteurs. Là, on va voir que j'ai le doctorat aussi. Tu te bombes la poitrine. Wie wir heute sagen, meine Kollegen, die sind alle Doktor, ich muss auch ein Doktor sein. Les amis tout petits, quand on était au lycée, on faisait la concurrence pour les notes. Qui va être le premier, qui va être le deuxième? Wo ich in die Schule gegangen bin, haben wir immer so Konkurrenzkampf gemacht. Wer Dieu hat a die ôté ça de bessere mon Note? cœur. Und Gott hat das weggemacht von J'ai dit, mon ami, j'ai un Herz. doctorat que vous ne pouvez pas voir. Und dann habe ich zu meinen Freunden gesagt, ich habe einen Doktorat, den Et ich c'est le nicht sehe. véritable doctorat. Und das ist der wahrhaftige Doktor. C'est la véritable lumière Und das ist die wahrhaftige Licht, qui éclaire tout homme qui vient au monde. Alléluia. wo jeder Mensch aufhellen. Mais pour ça, il faut être un petit enfant. Aber für das musst du wie ein kleines Kind Donc sein. Dieu nous montre plusieurs aspects dans sa parole. Der Herr zeigt uns viele Aspekte in seinem Wort. J'ai pris cet exemple parce que c'est général avec les disciples. Ich habe das Zeugnis hier genommen jetzt, weil, Parce que nous das tous, on va se retrouver là-dedans. weil alle werden sich hier rein wiederfinden. J'ai pris le cas de Paul parce qu'on peut dire, voilà, il a étudié selon le monde, il a les grands diplômes. Ich habe aber auch ein Zeugnis genommen von Paulus, um zu zeigen, er ist schon ein gelehrter Mann, er ist jemand, der viel gelernt hat, so nach der Welt. Regardez Moïse maintenant. Und jetzt kommen wir zu Mose. Il était un enfant de la maison de Pharaon. Mose war ein Kind, das im Haus von Pharao gross geworden Donc il ist. a étudié tout là-bas. Er hat alles gelernt dort. Il était puissant. Er war mächtig. Mais c'était puissant selon Pharaon. Aber er war mächtig, so wie Pharao. Bien aimé, c'est Dieu qui équipe. Es ist Gott, der gibt. Si tu n'es pas revêtu du Saint-Esprit, tu ne peux pas parler des choses de Dieu. Wenn du nicht vom Heiligen Geist erfüllt bist, kannst du nicht über Sachen reden von Gott. Si Dieu ne t'a pas oint de son esprit, tu es incapable de comprendre et de connaître les choses de Dieu. Wenn Gott dich nicht mit seinem Heiligen Geist erfüllt, ist es unmöglich, dass du von Sachen kannst reden von Gott. Voilà pourquoi je dis que nous sommes comme des petits enfants. Und darum habe ich gesagt, wir sind wie kleine Kinder. Que Seigneur, hey, non, je ne connais pas. Und wir müssen können sagen, Herr, ich kenne nichts. Même ces moments, je me suis séduit au moment que je connais. En fait, je ne connais rien. Auch wenn wir manchmal die Einbildung will kommen und wir haben das Gefühl, ich kenne, müssen wir sagen, nein Herr, ich kenne nichts. Parce que Ich si ton weiß nichts. Saint-Esprit ne m'éclaire pas, je suis aveugle. Weil wenn der Heilige Geist uns nicht aufhält, dann sehen Et comme wir je dis nichts. parfois, nous, en tant qu'enfants de Dieu, Und wir, die Kinder Gottes sind, on a vraiment fait cette erreur-là. und wir haben vielmals den On Fehler avait nos gemacht. frères dans la famille. Wir haben vielleicht unsere Brüder On marche avec la Bible comme ça au salon. und dann nehmen wir die Bibel untereinander Si und j'ai un gehen petit durch connu ins de toi, tu parles Wohnzimmer. les choses de Dieu, tu connais quoi dedans. Und dann will die Brüder etwas sagen, sagst du, komm, bist ruhig, du Après, weißt il doch dit que gar les nichts gens, von Gott. après, on est étonné qu'on dit, mais depuis qu'on ne peut plus le vient pour Seigneur, il est rebelle. Und dann sagst du so Sachen wie, ja, seit wir beten, der will nicht zu Gott kommen, das ist ein Rebell. Alors que c'est nous les premiers rebelles. Aber wir sind ja eigentlich die ersten Rebellen. Il ne voit pas un petit enfant au travers de nous, Gott sieht nicht das kleine Kind in uns, qui est toujours prêt à apprendre des autres. wo immer bereit ist zum Lernen von den anderen. Et c'est ça qui montre qu'il apprend toujours du Seigneur. Und dann wirst du auch immer, wirst du auch die Kapazität haben, immer vom Herz Et c'est lernen. comme ça que le Saint-Esprit Und genau so tut der Heilige nous Geist, révèle les choses de Dieu tut der Heilige Geist uns Sachen aufzeigen von Gott. et il peut le communiquer aux autres. Alléluia. Und kann es den anderen weitergeben. Comme j'ai dit, Wie ich gesagt habe, tu ne peux pas comprendre les choses de Dieu du kannst nicht Sachen von Gott si ce n'est pas verstehen, l'Esprit de Dieu. wenn es nicht der Heilige Geist Et ist. ça, c'est un contact avec Jésus-Christ. Und das ist nur, wenn du im Kontakt bist mit Je Jesus vous ai dit que je Christus. voulais être docteur. Wie ich euch gesagt habe, ich wollte ja Doktor sein. Je lisais la Bible tout petit. Und ich habe schon als ganz kleines Tu mets tellement la Kind lecture. Bibel gelesen. Ich habe gern Donc j'avais gelesen. j'avais lu dans tous les sens. Ich habe schon auf jegliche Art Le problème, gelesen. c'est que quand tu n'as pas le Saint-Esprit, tu crois que tu comprends. Und das Problem ist, wenn du den Heiligen Geist nicht hast, meinst du, du hast verstanden. Quand le Saint-Esprit te visite, alors il vient maintenant. Aber wenn der Heilige Geist dich begegnet, Dans ta vie, quand tu as rencontré le Seigneur, wenn du der Herr begegnet bist, tu réalises à quel point tu es aveugle. und dann wirst du merken, wie blind du wirklich Je me bist. rappelle une nuit d'éveillé. Ich weiss noch, wir haben einmal ein Nachtgebet J'aime gehabt beaucoup le rappeler. und
tue mich sehr gerne an das erinnern. Dans toute la connaissance de l'école d'ingénieur que j'avais. Mit all der Schule, ich bin ja in die Ingenieurschule gegangen. J'ai lu le livre d'Hébreu Und ich habe den Hebräerbrief gelesen. 2 fois de suite. Zweimal nacheinander. Je n'ai rien compris. Ich habe nichts verstanden. J'ai dit, mais comment c'est possible? J'ai lu un livre 2 fois et je ne comprends rien. Ich hab mich gefragt, wie ist das möglich? Ich habe zweimal das Buch gelesen, wieso verstand ich nichts? J'ai rendu grâce à Dieu. Und dann habe ich Gott gedankt J'ai laissé de côté. und dann habe ich es auf die Seite gelegt. Que c'est Dieu qui est clair. Und habe gesagt, okay, Herr, du bist der, Dans sa parole. du bist der, der dein Wort aufzeigt. C'est pas parce qu'il connaît le français. Es ist nicht, weil ich Französisch C'est pas parce kann. qu'il est allé à l'école. Es ist nicht, weil ich in die Schule On gegangen m'a bin. appris à analyser les phrases. Und man hat mir gezeigt, wie man Sätze analysieren. Ça n'a rien à voir avec les choses de Dieu. Aber das hat nichts mit Gottes Wort zu tun. Tu vas te garer terriblement. Du wirst dich auf Glatteis fahren. Comme les disciples de Jean-Baptiste. Wie die Jünger von Johannes. Ils continuent à s'appuyer sur lui. Sie haben weiterhin zu ihm Ils ne gesagt, comprennent pas que ça doit mourir. sie haben weiterhin zu ihm gesagt, du bist unser Herr. Laisse tes connaissances là. Und sie haben nicht gewusst, dass sie müssen sich selber Laisse sterben. tes techniques de Sie lecture. müssen ihre Technik, die sie Laisse que j'ai fait une vergessen. étude d'ingénieur, donc on m'a appris comment analyser un texte. Oder dass du sagst, eben, ich bin in der Schule gewesen und man hat mir gezeigt, wie man einen Text kann auseinandernehmen kann. Jésus a dit, lorsque l'esprit de vérité viendra, Jesus hat gesagt, wenn der Geist von der Wahrheit il kommt, vous conduira dans toute la vérité. der wird euch in alle Wahrheiten Dans le führen. Saint-Esprit, tu es perdu sur dedans. Ohne den Heiligen Geist bist du da innen Tu verloren. vas partir dans tous les sens. Du gehst in jede Richtung. Après, tu finis comme certains théologiens qui disent que Dieu n'existe même pas. C'est une Und dann théorie. wirst du enden wie ein paar Theologen, die sagen, Gott gibt es gar nicht. Comme beaucoup de philosophes qui disent ça, ça ne sert plus à rien. Oder viele Philosophen, die sagen, oh, das bringt Les hommes ont sowieso longtemps nichts. menti. Die Menschen haben uns angelogen, sagen C'est sie. normal. Das ist normal, dass Il sie est das venu, il sagen. veut venir auprès du Seigneur avec toute la chair. Weil sie wollen zum Herrn kommen im Fleisch. Ses connaissances, Ihres Wissen, ses diplômes, mit ihren Diploms, ses voyages dans le ciel. Je suis un astronaute, j'ai vu la lune, j'ai vu le ciel. mit ihren Reisen. Ich bin ein Astronaut, ich bin schon auf dem Mond Celui gewesen. qui a rencontré le Seigneur, Da, wo wirklich der Herr quand il fait begegnet l'astronomie, hat. tout ça, qu'il arrive là-bas, il se rend compte vraiment qu'il est très petit. Da, wo der Herr wirklich kennt, wenn er dort oben ankommt, der wird dann merken, ich bin so klein. Il comprend que l'astronomie, là, tout ça, comme on a dit par rapport à Paul, c'est la boue. Er wird dann merken, dass alles, was er von dieser Erde hat, das ist nichts, das ist wie Dreck. Qui ne peut pas s'appuyer sur ça. Und er wird wissen, er kann sich nicht auf dem abstützen. Ce n'est qu'un instrument. Es ist nur ein Instrument, das Gott gibt. Alléluia. Amen. Un instrument ne peut pas remplacer Dieu. Ein Instrument kann Gott nicht ersetzen. Ça, c'est le danger. Das ist die Gefahr, wo wir viel laufen. Dieu veut qu'on soit, dans la Bible, on voit toutes sortes de personnes dans la société In der Bibel sehen wir ganz verschiedene Leute, que Dieu utilise. die Gott braucht. Les riches, Die Reichen, les pauvres, die Armen, les gens très intelligents selon le Leute, monde, die nach dieser Welt sehr, sehr intelligent waren. les gens qui ne sont jamais allés à l'école, Die andere, die gar nie in die Schule gegangen sind. les gens qui ne comprennent rien. Leute, die nichts verstanden haben. Mais à cause du Saint-Esprit, Aber wegen dem Heiligen Geist ne les teste pas, mon ami. tun sie nicht versuchen. Ils Amen. connaissent bien les choses de Dieu. Sie Alléluia. kennen Sachen von Gott. Amen. Ils bricolent le français. Die können vielleicht nicht so gut Mais Französisch. son langage, ce n'est pas le français. Aber sein Problem ist nicht Son Französisch. langage, c'est les choses de Dieu. Seine Sprache ist Sprache von Gott. Donc, si Halleluja. tu viens écouter le français ici, c'est pas l'école de français. Il n'y a pas l'école de français ici. Là. Wenn du da ankommst, weil du das richtige Französisch willst hören, da ist nicht Si tu Schule veux von écouter Französisch. les profs d'anglais, il ne faut pas venir ici. Là. Wenn du Professoren im Englisch willst kennenlernen, dann ist Même les das profs nicht d'allemand, donc comme maman, ils vont aller chercher les mots là. Ils ne t'écoutent pas de ça. Tu ne peux pas venir ici dire les profs d'allemand. auch Professor in Deutsch, das gibt es da auch Parce nicht. que tu ne vas rien recevoir si tu viens pour ça. Weil wenn du für das kommst, wirst du nichts Mais empfangen. si tu es venu comme un petit enfant, Aber wenn du gekommen bist wie ein kleines Kind, comme les disciples de Jean disent non, je veux connaître celui qui était wie baptisé die là. Jünger
nur vom Johannes, wo dann noch gesagt haben, okay, wir wollen wirklich wissen, um was es geht. Comme un petit enfant, Wie ein kleines Kind. je laisse mon gros français. Wie ein kleines Kind, ich lasse mein grosses Je Französisch. laisse mes gros diplômes. Ich lasse meine grossen Diplome Je suis hinter docteur mir. en philosophie. Ich bin Doktor in Je Philosophie. laisse mes gros postes. Ich vergiss meine grossen Je Posten. suis directeur de Crédit Suisse. Ich bin Direktor in Credit Suisse. Maintenant, tu vas raconter le vrai directeur. Und dann wirst du der richtige Direktor. Celui qui donne la vie éternelle. Amen. Wirst du da empfangen, wo das ewige Et Leben celui gibt. qui éclaire dans la parole. Und da, wo dich der Geist aufmacht im Que Wort. Moïse avait grandi dans la maison des pharaons. Mose ist im Haus von Pharao Il groß connaissait geworden. toute la force et technique là-bas des pharaons. Hat die ganze Macht vom Pharao kennt. Ça a produit quoi chez lui? Was hat das in ihm gebracht? Pour rendre justice entre les hommes, entre un juif et un égyptien, Wonach hat Gerechtigkeit bringen zwischen dem Jud und zwischen dem Ägypter. toute la technologie des pharaons là seulement entraînée à tuer. Was ihm das gebracht hat, hat jemanden umgebracht. Il ne connaissait pas ce que c'est que sauver. Hat nicht verstanden, was es heisst, Il retten. croyait qu'il avait sauvé le juif. Il croyait qu'il avait Er sauvé le juif. hat gemeint, hat den Jud gerettet. Alors qu'il venait de commettre un meurtre. Aber hat ja eigentlich jemanden umgebracht. Le lendemain, Und am anderen quand Tag, il voit deux juifs, wo wieder zwei Juden gesehen haben, die gestritten haben, quand il a dit que mais pourquoi vous bagarrez, vous êtes des frères. und dann hat er zu ihnen gesagt, wieso streitet ihr sind ja On Brüder. lui rappelle ce qu'il a fait hier. Tu vas aussi nous tuer comme tu as tué l'autre là. Und dann hat der Jud zu ihm gesagt, was ist, willst du mich auch umbringen, wie du den Ägypter umgebracht hast? Toute la technologie égyptienne n'avait qu'entraîné la mort. Alles, was er vom Pharao gelernt hat, das hat ihm nur den Tod gebracht. Parce que dans tout ce qu'il faisait, il n'y avait pas la conduite du Saint-Esprit. Weil hat ja den Heiligen Geist nicht gehabt. Voilà pourquoi la Bible dit que la lettre tue. Darum sagt uns die Bibel, dass der Buchstabe tötet, ja. Tu veux faire les choses de Dieu comme les disciples des gens là, sans le Saint-Esprit qu'on ne peut qu'avoir avec Jésus-Christ. Wenn du Sachen willst machen von Gott ohne den Heiligen Geist, der Heilige Geist, den du nur kannst haben, wenn du Jesus hast, Tu vas tuer les gens. dann wirst du Leute umbringen. C'est pourquoi l'Église catholique avait instauré l'inquisition papale. L'inquisition, là, on allait tuer les gens pour les forcer à devenir chrétiens. Aha. Darum hat die katholische Kirche Leute umgebracht, wenn sie nicht katholisch haben wollen sein. Ça ne sert à rien de leur raisonner, c'est normal. Es bringt nichts, dass du sie willst zwingen. Parce que Es ist c'est appuyé normal, sur la chair, weil sie sind noch im Fleisch. sur la lettre. Es ist auf dem Buchstaben. Il n'y a pas l'esprit. Sie haben den Geist nicht. Donc il va tuer seulement les gens. Und er wird nur umbringen, wenn er den Tu vas Geist prendre la hat. parole de Dieu, Du kannst dann Gottes Wort nehmen, détruire la vie des gens. zum Leute fertig machen. Et Und jusqu'à ce que, bis du comme Moïse, tu fuis. wie Mose abhaust. Tu es dépouillé de toute la technologie de l'Égypte. Und du bist beraubt von allem dem, was du gehabt hast beim Pharao. Tu rencontres maintenant Dieu. Und dann wirst du Gott Et begegnen. Moïse, vraiment, je ne sais pas parler. Und dann hat Mose ja zu Gott gesagt, Herr, ich À ce kann moment, dit que oui, il va t'envoyer à ce moment-là. nicht einmal reden kann ich. Avant, tu savais parler, tu n'avais pas demandé, tu ne me disais pas ça. Wo Gott Mose wollte schicken, hat Mose ja zu Combien Gott peut dire qu'il ne sait pas parler alors ich qu'il a kann dit... nicht reden. Comment il peut dire qu'il ne sait pas parler alors qu'il a dit au juif, hey, vous êtes des frères, hein? Hat ja eigentlich zu den Juden gesagt, ihr seid Brüder. Il s'est rendu compte à ce moment qu'il ne sait pas parler. Und dann nachher hat er gemerkt, er kann nicht einmal reden. Parce que savoir parler avec Dieu, c'est parler par le Saint-Esprit. Weil mit Gott reden ist durch den Heiligen Geist Sans le reden. Saint-Esprit, tu parles n'importe quoi, n'importe comment. Ohne den Heiligen Geist redest du egal. Même si c'est dans un bon français qui a l'air cohérent, pour Dieu, tu es bête et fou. Hey. Auch wenn du ein super Französisch redest, für Gott bist du dumm. Und Dieu considère les saints du monde comme des fous. Gott sieht das wie des fous. Zoba, comme des zoba. Wie wenn du verrückt bist, ja. Parce que dans leur raisonnement, il n'y a pas la crainte de Dieu. Weil in ihrem Verständnis hat keine Furcht vom Herrn. C'est pourquoi ils adorent la créature au lieu du créateur. Und darum tun sie ja die Schöpfung anbeten und nicht den Schöpfer. Dieu maintenant investit Moïse.
Und dann hat Gott Mose genommen, comme il nous investit, nous, en tant qu'enfants de Dieu. so wie uns auch einsetzt, wie Kinder Gottes. Parce qu'il est devenu un petit enfant maintenant. Weil der Mose ist dann wie ein kleines Kind Et il geworden. s'approche de Dieu comme un petit enfant. Und ist zu Gott gekommen wie ein kleines Kind. Ce n'est plus parce qu'il pense qu'il est dans la maison de Pharaon qu'il veut régler les problèmes intelligents. Es ist nicht mehr, er hat nicht mehr wollen, ein Problem regeln, so, ich komme vom Haus vom Ce Pharao. qui te fait parler à ton frère, c'est parce que tu as reçu l'Esprit de Dieu. Wenn du zu deinem Bruder willst reden, ist es, weil du den Geist von Gott hast. Ce qui te fait parler du Seigneur, c'est parce que tu as reçu l'Esprit du Seigneur. Was macht, dass du kannst zu einem anderen reden, ist, wenn du den Autrement, Heiligen on ferme Geist sa hast. bouche. Und sonst tun wir das Maul halten. Autrement, on ferme sa bouche. Und sonst halten wir das Maul. Et Amen. pour que l'Esprit du Seigneur non seulement vienne, comme on dit en nous, par la nouvelle naissance, et qu'on puisse marcher avec l'Esprit, il faut être un petit enfant. Und damit wir können wandeln in dem, mit dem Heiligen Geist, müssen wir werden wie kleine Kinder. Alléluia. Amen. Lisons le Matthieu chapitre Wir 18. möchten das schnell lesen. Matthieu chapitre 18. Matthäus 18. Il est dit dans la parole, Es ist gesagt im Wort. à partir du verset 1. Il dit, en cette même heure-là, les disciples vinrent à Jésus en lui disant, qui est le plus grand au royaume des cieux? Et Jésus ayant appelé un petit enfant, le mit au milieu d'eux. Et leur dit, en vérité, je vous dis, que si vous n'êtes changés, et si vous ne devenez comme des petits enfants, il a d'abord dit, vous n'entrerez point dans le royaume de Dieu. Amen. Première chose, vous n'entrerez point si vous êtes petits enfants. C'est pourquoi quiconque deviendra humble comme ces petits enfants, celui-là est le plus grand au royaume des cieux. Alléluia. Amen. Et fini. Et quiconque reçoit un tel petit enfant en mon nom, il me reçoit. Amen. Amen. Vas-y, maman, lis. s'il te plaît, avant que À partir de eux. Oui, verset 1 au verset 5. Okay. In dieser Zeit kamen die Jünger zu Jesus und fragten ihn, wer ist wohl der Wichtigste im Gottes himmlischem Reich? Jesus rief ein kleines Kind, stellte es in ihre Mitte und sagte, ich versichere euch, wenn ihr euch nicht ändert und so werdet wie die Kinder, kommt ihr ganz sicher nicht in Gottes himmlisches Reich. Wer aber so klein und demütig sein kann wie ein Kind, der ist der Größte im Gottes himmlischem Reich. Oui. Und wer solch einen Menschen mir zuliebe und wer solch ein Mensch mir zuliebe aufnimmt, der nimmt mich auf. Alléluia. Amen. On a demandé qui est le plus grand dans le royaume. Il explique. Il dit que pour entrer là, il faut être comme un petit enfant. Il a commencé par entrer. Alléluia. Jesus hat hier erklärt, dass wenn du willst der Größte im Königreich Gottes sein, musst du sein wie ein kleines Kind. Et pour demeurer là-bas, il faut être humble comme un petit enfant. Und damit du auch kannst bleiben im Königreich, musst du, wie heißt's? Il faut être humble comme un petit enfant. Ja. Il faut être simple. Du musst einfach sein, wie ein kleines Kind. C'est là où Dieu nous considère comme les plus grands au royaume. Demütig, ja. Et un enfant voit tous les autres plus grands que lui. Weil Kinder sehen ja, die sehen ja die anderen grösser wie sich Et il nous selber. demande de recevoir les uns les autres comme des petits enfants. Und er sagt, wir sollen zueinander sein wie kleine Kinder. Il nous montre à quel point on doit toujours être dans le rabaissement, donc mourir à soi-même, comme Jean-Baptiste a dit. Zeigt uns damit, wie demütig wir müssen sein, einander gegenüber. Pour être grand à ses yeux, Damit wir können gross sein im Auge von Gott. pas aux yeux de nos frères, mais aux yeux du Seigneur. Nicht in Augen von unseren Brüdern, aber im Auge von Gott. Et c'est là où bien aimé dans le Seigneur. Und dann, On entre dans le royaume und dann kommen wir ins et on y Königreich. demeure dans le royaume. Und dann kommen wir ins Königreich und bleiben Et im comme Königreich on a Gottes. dit, ce royaume est manifesté par le Saint-Esprit. Und wie man gesagt hat, das Königreich ist bestimmt durch Gottes Parce Geist. que le Saint-Esprit qui fait le lien entre nous et Dieu. Weil der Heilige Geist, wo die
die Verbundenheit zwischen uns und Gott macht, Parce que le Saint-Esprit, c'est l'Esprit de Christ. weil der Heilige Geist ist ja der Geist von Christus. Et c'est Christ lui-même. Und das ist auch Christus selber. La Bible dit que le Seigneur est l'Esprit. Weil die Bibel sagt, der Herr ist der Geist. Donc en gros, en d'autres termes, il faut être en contact avec Jésus-Christ de Nazareth. Und das heißt also, wir müssen immer im Kontakt sein mit Jesus Christus. Dans ces conditions de petit enfant. Indem wir uns demütigen wie ein kleines Kind. Nous devons reconnaître que souvent nous nous comportons comme des orgueilleux. Wir müssen erkennen, dass meistens sind wir sehr Nous eingebildet. croyons que nous connaissons beaucoup, Wir haben das Gefühl, ich kenne sehr viel. alors que nous ne connaissons rien. Und meistens kennen wir aber Parce que nichts. parfois on a marché avec les diplômes de nos connaissances, des choses qu'on a reçues. Wir laufen mit Diplom oder wir denken, dass wir kennen, Comme les disciples de Jean-Baptiste. so wie die Jünger vom Johannes der Et on vient avec Täufer. ça au Seigneur. Und wir kommen On mit will dem prove zum it Herrn also, yeah. und wir wollen das ihm aufdrängen am On va Herrn. imposer ça à nos familles. Und wir wollen das unserer Familie aufdrängen. On aime bien Christ ici. Wir sagen gern, Non frère, tu sais, le domaine si c'est mon domaine. Quand je parle, quand même, tu dois te taire. non? wir sagen gern, Moi-même, ça me Bruder- corrige, hein, parce que moi, c'est ce que j'ai souvent fait. wir Ça sagen me gern, Bruder, das ist mein Reich, da kenne ich mich aus, lass mich Dieu reden. me dit, tu n'es pas un petit enfant. Gott sagt mir, das tut auch mich selber korrigieren, weil Et ceux qui se comportent comme ça, ils attristent mon Saint-Esprit. und der Herr sagt mir, dass das sein Heiliger Geist traurig macht, wenn wir uns so verhalten. Il m'attriste. Wir tun den Herr traurig machen. Non frère, tu es d'accord d'abord que je connais le domaine, tu ne connais pas, non? Dass du zu deinem Bruder sagst, hey, du weißt, ich kenne mich da aus, du nicht. Comment avant d'engager une discussion, tu veux qu'il accepte d'abord qu'il ne connaît pas, toi tu connais. Wie willst du eine Diskussion haben mit jemandem und dann sagst du schon von vorhinein, ja, du weißt nichts und ich weiß alles. Tu vas parler avec beaucoup d'orgueil. Dann wirst du mit sehr viel Einbildung Tu vas reden. parler avec beaucoup de mépris. Du wirst ihn wie als nichts Et anschauen. ce n'est pas la conduite du Saint-Esprit. Und das wird dann nicht durch die Führung vom Heiligen Geist. Comme je l'ai dit, Wie ich vorher gesagt habe, personne de nous ne peut connaître les choses de l'Esprit. Ce n'est pas l'Esprit de Dieu. niemand von uns kann Sachen vom Geist wissen, wenn es nicht vom Heiligen Et ça Geist n'a rien à selber voir ist. avec le langage humain. Und das hat nichts zu tun mit dem, wie wir Menschen Ce qui nous reden. a réunis aujourd'hui ici, là, c'est Jésus-Christ. Was uns alle zusammengebracht hat heute Morgen, ist Est-ce qu'on a Jesus. fait une école, on est sorti là, on est venu chrétien et puis maintenant on s'est réunis ici? Oder haben wir vorher eine Schule gemacht und jetzt sind wir alle zusammen da. Tout chacun de nous, Dieu a touché dans son coin là-bas pour qu'il nous réunisse ici. Jeder von Alléluia. uns ist von Gott berührt worden in seinem Ecke. Personne n'a entré dans une école quelconque pour devenir enfant de Dieu. Niemand ist in eine spezielle Schule gegangen, zum Kind Gottes On dit werden. à ceux qui l'ont reçu, lui, Christ, Die Bibel sagt, die Oh, ihn merci, empfangen haben, il les a donné le pouvoir dann hat Halleluja. Kraft gegeben, Kinder Gottes zu sein. d'être enfants de Dieu. Dann hat Kraft gegeben, Kinder Gottes zu sein. Ceux qui ne sont pas nés de la volonté de la chair, Das heisst, sie sind nicht vom Fleisch geboren, ni de l'homme, nicht vom Mensch, mais de la volonté de Dieu. aber es kommt vom Gottes Wille. Par son Amen. esprit. Durch sein Geist. Vous voyez que c'est ça qui nous a fait naître de nouveau. Und das hat gemacht, dass wir von Neuem geboren Comment sind. est-ce que nous, en ayant en tant qu'enfant de Dieu, on veut continuer à marcher encore comme si on n'avait pas expérimenté ça? Wie ist es möglich, dass wir, wenn wir Kinder Gottes sind, immer noch wandeln wie die Leute, die das nicht erfahren Et souvent, haben? la chair nous amène à faire ça. Und meistens bringt das Fleisch uns dazu, dass wir das machen. Dieu veut qu'on demeure toujours comme des petits enfants. Gott will aber, dass wir wie kleine Même s'il Kinder a dit bleiben. qu'il y a les statuts, c'est-à-dire qu'on est petit enfant, jeune gens et puis père. Auch wenn es in der Bibel heißt, es gibt Zeiten, wo wir wie kleine Kinder sind und dann sind wir wie junge Erwachsene und dann erwachsen. Il veut que nous soyons des petits enfants. Ich will auch trotzdem, dass wir immer demütig bleiben wie kleine Kinder. Jésus-Christ Jesus Christus. a pris des gens qui étaient illettrés. Jesus Christus hat Leute genommen, die nicht einmal in die Schule gegangen sind. Selon le monde, Also die Welt tut sie so abstempeln, die sind nicht in die Schule il faut que je gegangen. m'arrête là parce que si je continue, ça commence à trop bouillonner. Il a pris les gens qui sont illettrés selon le monde. Hat Leute genommen, die nach dieser Welt nicht in die Schule gegangen sind. Il y avait les pharisiens, non?
Es hat auch Pharisäer Il y avait les gehabt. docteurs de la loi. Es hat auch grosse Doktoren Bon, gehabt aucun vom ne voulait mourir à Gesetz. lui-même. Aber sie haben ja nicht wollen sich selber sterben. Pourquoi on dit que mais, tu es disciple de quelqu'un qui n'a pas fréquenté? Und damit sie haben dann nicht wollen, dass man sagt, du bist der Jünger von jemandem, der nicht richtig Quand on le in der répète, Schule nous, ist. dans nos, quand on cherche dans nos cahiers d'école là, des grands docteurs, il n'y a pas le nom de ce type. Wenn wir schauen in den grossen Büchern, wo von allen Doktoren sind die Namen von diesen Leuten nicht drin gewesen. Il n'y apparaît pas. Ihr Name ist nicht drin gewesen. Tu vas le suivre comment? Wie willst du denn dem Ce n'est nachfolgen? pas possible. Es ist nicht möglich. Donc, il ne veut pas avoir les gens des problèmes là. Und dann haben sie nicht so ein Problem wollen. Il prend des gens qu'on reconnaît qui sont des illettrés. Und der Herr hat extra die Leute genommen, die nicht in die Schule gegangen sind, Message de ce siècle. zum uns auch mit dem konfrontieren. Donc, Pierre, Jacques, Jean, c'était, en tout cas, on dit les vendeurs de poissons. Petrus und die anderen sind ja... Tous ses camarades, c'était des, on peut dire, des vendeurs de poissons. Ja, 10 vendeurs de poissons. ja, Petrus und so sind ja Fischer gewesen. Mais c'est eux là que Dieu a pris. Aber das sind genau die der Herr Pour que ausgesucht l'évangile arrive hat, jusqu'à nous aujourd'hui. damit das Evangelium bis heute zu uns kommt. Et lorsqu'il parlait, Und wenn die geredet haben, les propres pharisiens étaient étonnés de ce qui sortait de leur die bouche. Pharisäer haben sich gefragt, wie geht La das? Bible dit qu'ils reconnaissaient que c'était des gens illettrés. J'aime la traduction matin. Je vais lire ça. Die Bibel sagt J'ai uns, compris par là. dass die... Je vais conclure par là, c'est mieux. Okay. Vas-y. Bibel sagt uns, dass sie erkennt haben, das sind die Leute, die nicht mal in die Schule gegangen sind. Donc, que c'était des personnes illettrées. Donc, devant Dieu, nous, comme je dis, nous sommes les petits Das enfants, sind- comme les personnes qui ne connaissons rien. Das sind Leute, die nicht in die Schule gegangen sind. Das heisst, sie haben nichts gewusst. On lit la parole, Acte chapitre 4. Wir gehen in Apostelgeschichte. 4. Oui. Je lis à partir du verset 9. Non, à partir du verset 8. C'est ça qui est important là, à partir du verset 8. Alors Pierre, étant rempli du Saint-Esprit, leur dit, gouverneur du peuple et vous anciens d'Israël. Dis maman. Erfüllt vom Heiligen Geist antwortete ihnen Petrus, ihr Führer, Männer und Oberhäupter unseres Volkes. Pierre rempli des saints diplômes. Nein. Petrus erfüllt mit seinen Diploms. Rempli de théologie. Erfüllt mit Theologie. Rempli de doctorat. Erfüllt mit Doktors. Pierre rempli de présidence des banques, de l'Union des banques juives. Erfüllt mit Banken, weiß ich nicht, hebräische Banken oder so. Pierre, le plus riche des apôtres, c'est les Petrus, der allerreichste Jünger, nein. Pierre, le plus beau parmi eux, c'est les Der Petrus, der allerhübscheste von ihnen, hat. Pierre, le plus rempli d'éloquence. Quand il parle avec Nyanga, comme on dit chez nous, Cameroun, il parle, c'est beau quand il parle, c'est agréable. Petrus, der so schön kann C'est ça là dont reden. on parlait là. No. Devant les gouverneurs et les principaux, donc les gens qui ont étudié, qui ont fait l'école pour être ceci, machin par là, devant eux, il dit quoi? Il parle, il dit, je vais continuer la lecture, puisque nous sommes recherchés aujourd'hui pour un bien qui a été fait en la personne d'un impotent, pour savoir comment il a été guéri, sachez-vous tous et tout le peuple d'Israël, que c'est a été au nom de Jésus-Christ, le Nazaréen, que vous avez crucifié et que Dieu a ressuscité des morts, c'est dit en son nom que cet homme qui paraît ici devant vous a été guéri. C'est cette pierre rejetée par vous qui bâtissez qui a été faite la pierre angulaire, bien la principale de l'angle. Il n'y a point de salut en aucun autre, car aussi il n'y a point sous le ciel d'autre nom qui soit donné aux hommes par lequel il nous faille être sauvés. Alléluia. Amen. Also, Merveilleux. Also Paulus hat dort zu grossen Männern geredet, Oberhaupt, wie wir vorher gelesen haben, und er hat gesagt, wir werden heute vor Gericht gestellt, weil wir einem Kranken geholfen haben. Auf die Frage, wie der Mann hier gesund geworden ist, gibt es nur eine Antwort.
und die wollen wir euch und dem ganzen Volk Israel gern geben. Dass dieser Mann geheilt wurde, geschah allein im Namen von Jesus Christus aus Nazareth. Er ist es, den ihr gekreuzigt habt und den Gott von den Toten auferweckte. Jesus ist der Stein, von dem in der Heiligen Schrift gesprochen wird. Ihr Bauleute habt ihn als unbaubar weggeworfen. Nun aber ist er zum Grundstein des ganzen Hauses geworden. Nur Jesus kann den Menschen Rettung bringen. Nichts und niemand sonst auf der ganzen Welt rettet uns. Amen. Alléluia. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur. Amen. Il a donné des révélations fracassantes. Hat da Sachen gesagt, die sie niedergeschlagen hat. Ce qu'il dit est terrible. Was da gesagt hat, ist niederschmetternd gewesen. C'est un séisme dans le judaïsme. Ein Seism. C'est une explosion. Aha, das war wie eine Explosion für die Juden. C'est une hérésie terrible qu'il a en train de dire. Das ist für sie unglaublich gewesen, dass er so Sachen hätte können Aux sagen. oreilles de ceux qui sont en face de lui. In ihre Ohren ist das Il dit unfassbar qu'il n'y a gewesen. aucun autre nom Er hat gesagt, es gibt keinen anderen Namen, par lequel wodurch un homme doit être sauvé. Ein Mensch kann gerettet werden. Si c'est non le nom de Jésus-Christ. Wenn es nicht der Name von Jesus Christus C'est ist. un scandale pour ces Juifs. Das ist ein Skandal gewesen für die Parce qu'ils ont Juden. crucifié ces messieurs. Weil sie haben ihn ja C'est une gekreuzigt. folie. Das ist ja für ihn, für Mais sich, il dass a er donné wie par krank l'Esprit de ist. Dieu. Aber er hat, Il a rappelé une parole. Petrus hat das können sagen durch den Heiligen Geist. La pierre angulaire. Und er hat zu ihnen gesagt, dass er ist der Eckstein gewesen, den ihr Ils connaissent très weggeworfen. bien ces Juifs. Und sie kennen das ja, weil das ja im Alten Testament steht. Qui est la principale de l'angle. Sie haben gesagt, der Eckstein haben Qui die parlait de Jésus-Christ de weggeworfen, Nazareth. wo über Jesus Christus redet. Et la Bible dit au verset 13, eux voyant la hardiesse de Pierre et de Jean et sachant aussi qu'ils étaient des hommes sans lettres et idiots, s'en étonnaient et ils reconnaissaient bien qu'ils avaient été avec Jésus. Alléluia. Die Mitglieder des Hohen Rates wunderten sich darüber, mit welcher Sicherheit Petrus und Johannes auftraten. Wussten sie doch, dass es einfache Leute ohne besondere Bildung waren. Aber sie erkannten die beiden als Jünger von Jesus Christus wieder. Alléluia. Amen. Ils étaient des hommes sans lettres. Es sind Leute, die nicht in die Schule gegangen Des sind. illettrés. Eben illitrierte Et Leute des sind. idiots. Dans ma Bible, c'est traduit idiot. Leute, die Je reconnais que je suis un idiot devant le Seigneur. Leute, die blöd sind, blöde Leute. Oder dumm. Et c'est ceux-là que Dieu a remplis du Saint-Esprit. Und das sind genau die dummen Leute, hat Jesus mit seinem Heiligen Geist erfüllt. Pour annoncer l'évangile. Zum Evangelium predigen. Demeurer dans l'évangile. Zum im Evangelium bleiben. Mais ça passe par être un petit enfant. Aber es geht dadurch, dass du zuerst wie ein kleines Kind musst werden. Laissons nos diplômes à côté, bien Wir évidemment. sollen unsere Diplome auf die Seite legen. Laissons toutes nos Wir connaissances. sollen alles, unsere Erkenntnis weglegen. Soyons devant la comme des illettrés aussi. Wir sollen auch, so wie die nicht in die Schule gegangen sind, Qui devons apprendre tous les jours devant le Seigneur. die immer müssen, lernen vor dem Herrn. Que le Seigneur vous bénisse abondamment. Der Herr soll euch segnen. Amen. Amen. Désolé, hein, j'ai beaucoup bavardé. Amen. Amen. Ah, ceux qui n'ont pas applaudi, c'est parce qu'ils ne veulent pas devenir un enfant. Amen. Amen. Est-ce que nous pouvons acclamer pour le Seigneur? Können wir für den Herrn klatschen? Amen. Bien aimé, si je n'ai rien retenu du message, Wenn ich nichts behalten habe von dem Wort, il y a quelque chose que je ne peux pas perdre. es gibt etwas, wo ich nicht verlieren werde. Si on parle d'un enfant, Wenn man von einem Kind redet, on parle de la dépendance.
dann redet man auch von der Abhängigkeit. Un enfant est toujours sous la dépendance de ses parents. Ein Kind ist immer abhängig von seinen Eltern. Mais si on parle de l'adulte, Aber wenn man von einem Erwachsenen redet, on parle de l'indépendance. dann redet man von der Unabhängigkeit. Lorsque les chrétiens se comportent comme des indépendantistes, Aber wenn sich Christen benehmen, wie wenn sie unabhängig sind, vis-à-vis de Christ, im Licht von Jesus, là ça devient catastrophique. dann ist es eine Katastrophe. On nous a parlé de Moïse. Man hat uns von Mose erzählt. Moïse a fait beaucoup d'années pour être formé dans la maison du Pharaon. Mose ist ganz viele Jahre im Haus vom Pharao gewesen. Bref, pour devenir un pharaon. Und ist dann auch ein Pharao geworden. Halleluja. Amen. Dieu l'a pris 40 ans dehors. Aber Gott hat ihn 40 Jahre dort rausgenommen. Le puissant guerrier est devenu un enfant. Damit der große Mann, der große Pharao ein Kind wird. Jusqu'au point où Dieu dit, viens, il dit, je ne sais pas parler. Und Gott hat ihn geholt und er hat dann gesagt, ich kann nicht reden. Un autre docteur, Nicodème, Nikodemus, il vient, Jésus dit que tu dois renaître, ça dit tu dois devenir un enfant. Tu vas commencer par. Jesus hat zu Nikodemus gesagt, du musst wie ein Kind werden. Il dit comment est-ce possible? Und dann hat er zu ihm gesagt, wie ist das Avec möglich? les diplômes, on se pose toujours cette question, comment est-ce possible? Mit den Diplomen fragt man sich immer, wie ist es möglich? Mais avec Christ, Aber mit Christus, on dit que tout est possible pour celui qui. mit Christus sagen wir, alles ist möglich dem, der glaubt. Alléluia. Amen. Dieu peut te prendre en adulte à un enfant. Gott kann dich als Erwachsener nehmen und dich zu einem Kind Si machen. on va vers Paul, Wenn wir zu Paulus gehen, Paul dit que non. Tout ce que j'ai gagné, Paulus sagt, alles was Tout ce ich que gewonnen j'étais. habe, alles was ich hatte, c'était le moment d'adulte. das ist in meinem Zeitalter von Erwachsenen gewesen. Si je viens à Jésus-Christ, Wenn ich zu Jesus komme, je deviens un enfant. dann werde ich wieder zum Kind. Avant, je ne dépendais de personne. Vorher bin ich unabhängig gewesen. Maintenant, avec Jésus-Christ, je dépends de Christ. Aber mit Jesus werde ich abhängig von Dieu Jesus. nous invite, nous tous, en tant que ses enfants, Gott tut uns einladen, als seine Kinder, à dépendre de lui, von ihm abhängig zu sein. à vivre pour lui, Für ihn zu leben. à l'obéir, Ihm zu folgen. à être obéissant à lui. Ihm gehorsam zu Il y sein. a quelque chose qui me fait rire parce que Pasteur Yannick prêchait. Ich musste über etwas lachen, wo unser Bruder Janik predigt hat. Paul est devenu enfant, mais il a voulu garder son orgueil. Paulus ist ein Kind geworden, aber hat seine Einbildung hat er behalten. Dans le livre de Corinthiens, 2 Corinthiens 12, 7, je pense, Im Korintherbrief Dieu a envoyé un ange de quoi? De Satan pour le maintenir dans l'humilité en lui collant quelque chose. im Korintherbrief heißt, dass Gott der Paulus in der Demut behalten hat, weil er hat ihm ich weiß noch nicht, als Geist vom Teufel geschickt, wo ihm etwas angehängt hat. Juste pour nous dire qu'il y a des choses qui nous arrivent, c'est parce que Dieu veut que nous demeurions enfants. Nur zum sagen, manchmal passieren uns Sachen, weil Ça peut Gott être bien. will, dass wir in der Demut Alléluia. bleiben. Amen. N'accusons pas directement les sorciers du village. Wir müssen nicht immer gerade auf die Hexenjagd gehen. Alléluia. Amen. Dieu le permet parce qu'il t'aime. Gott lässt Sachen zu, weil er dich liebt.